kuidas siis inimesed langevad antidepressantide või rahustite või unerohu sõltuvusse. Ja siin on nagu hästi lihtne üks selline lahendus, kuidas on võimalik sellest tegelikult üle olla ja kuidas on võimalik tarbida mingi periood ravimeid nii, et sa nendesse ei lange, ehk siis nende küüsi ei lange ja sõltuvusse ei jää. Ja hästi lihtne näide on selline, et sa pead kõigepealt aru saama, mis on see põhjus ja miks sa seda ravimit võtad. Näiteks oletame, et sul on ärevus ja sa tahad magama jääda, aga sa oled väga ärev ja sa ei suuda uinuda. Ja võtad sa siis unerohtu või võtad sa siis rahustit selleks, et magama jääda või selleks, et magada ja järgmisel päeval normaalne olla. Ja kui sa võtad nüüd seda sellise hoiakuga, et ma võtan selle tableti, siis ma olen rahulik, siis ma saan magada ja siis ma olen normaalne ja siis ma olen homme normaalne ja võib-olla ma saan siis ka ühel heal päeval terveks või tagasi oma normaalsusesse. Et kui sa võtad nagu sellise hoiaku, siis on väga suur oht, et sa oled juba selle ravimi küüsis. Et selgitan uuesti, et kui ma võtan selle ravimi, siis mul hakkab parem. Ja see on ohukoht, mida sa peaksid jälgima, sest sa oled andnud oma jõu ära ravimile. Sest sa usud, et kui ma võtan selle ravimi, siis saab minuga kõik korda. Ja nüüd paneme selle riiulisse, selle näite, ja võtame teise näite.